ХӀокху видеона алссам лайкаш ло Ӏумар-Хьаьжин ахча лур ду вай Дала мукъ лахь. ХӀокхул хьалха йолу видеона деллера вай, делларг цу нахана дӀадеккха. ХӀара мархий бутт вай эрна бахийта йиш яц, Дала мукъ лахь, максимально пайда эца дезаш ду вай. ХӀара ша дерриг хӀума эшча луш ду шуна, вежарий. Лайкаш йоккхучара, комментареш юьйцучара, репосташ юьйцучара, хӀара дерриг ахча ас шуна тӀера луш ду шуна, шуна тӀера доккхуш ду шуна сагӀа, хӀунда аьлча вай цхьа команда санна Дала мукъ лахь двигаться деш ду шуна. Тахана дӀавахча, нах тешаш а болуш вайга хьовсуш бу. Ас болх бина санна ахча хьалуьйтур дара хьуна, мархий бутт бу вайн. ДӀаволу вара хьо? ХӀунда ца вара, да? Миллион, 10 миллион делча ву вац, цхьана мерзан. Или деш, аса аьлла хьуна. ХӀара мархий бутт бу шуна тӀебогӀуш аса. Суннат марха долчу хенахь шуьга хӀума ца аьлла, амма перз марха долчу хенахь суна марха дацара аьлла. ХӀара хиллера, хилла суна балха ма валлаш, аса веачий хилла шуна магуьйтур дац. Ӏори хьафиз бу хьуна, цуьнга хаттал. Ой, машааллах, хьафиз бу вай болх беш. Машааллах, ма хаза вогӀу я. Таг воцуш волу таг вуй. Цуьнца а дуьхьана лелош долу гергарло, таг волу тагций лелош долу мостагӀа волий ваьлла.